Assalamualaikum. Nyoe sang siminit treuk. Nyoe lôn ambil alih watèe mantong beuh. Karena nyoe di ateueh mantong. Nyoe hana ureueng cit saban, hana ureueng cit beuh. Hana ureueng, hana ureueng saban cit, bèk watèe mantong. Lôn duek bak ruangan ateueh. Ban. Ruangan TV, tempat nonton TV. Jadi sambil bèk jenuh that nah. Subhanallah, ka troh watèe. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi allama bil qalam, allama insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina nabiyina al-mukarram wa ala alihi wa ashabihil kiram, amma ba'd. Ya ayyuhal ikhwanul asyi, wa sultani asyi, wa bil walidil asyi, wa fil jamaati rahimakumullah. Saudara-saudara lôn, bansa lôn bansigom donya, lagèe biasa, sabe-sabe lôn peukru-kru seumangat keu droeneuh mandum dan saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum, bansa lôn bansigom donya, pat mantong neutinggai. Seumoga seumaken cerdas geutanyoe mandum, seumaken beuna perubahan secara seumike, cara peubuet terhadap kepentingan nasional Aceh. Teuntèe akan na perubahan keutika geutanyoe sabe-sabe taevaluasi, tafokus terhadap peue nyang akan tapeubuet. Jadi, meunyoe hana tafokus, hana tameungerti peue keusulitan-keusulitan nyang seulama nyoe teujadi, jadi hana tatu'oh seuleusaikan keutika geutanyoe hana tapeulajari peue nyang masalah teujadi seulama nyoe di Aceh. Jadi, syedara-syedara lôn mandum, uroe nyoe sisuai deungon judul nyang sabe lôn sampaikan adalah revolusi. Walaupun di dalam setiap siaran sering lôn peugah ata-ata sot, meuulang-ulang dari video-video awai dan siaran awai, teutap akan na sabe-sabe sinan. Karena pakon? Karena persoalan Aceh mantong persoalan sot. Mantong nyang taperjuangkan adalah kedaulatan nyang gadôh, keumeurdekaan nyang gadôh. Nyan kheueh nyang geutanyoe perjuangkan nyang uroe nyoe gohlom meuhasi. Jadi, persoalan hana meuhasi nyoe kheueh nyang taevaluasi. Pakon hana meuhasi? Teuntèe disinoe ka sering that lôn sampaikan, nyang membuat perjuangan tanyoe hana meuhasi, karena bansa Aceh saboh fase cara seumike sangat ortodok, sangat fanatik buta. Jadi, merasa bangga dengan sejarah, tanyoe sebagai bangsa yang punya sejarah hebat, tapi kebanggaan nyan hana taimplementasikan kepada kondisi dinoe. Jadi, kondisi dinoe ka beda dengan kondisi masa indatu tanyoe hebat. Jadi, uroe nyoe di gob pun ka le nyang hebat. Nyan Panglima Asahan ka geutamong. Awai that gob Panglima Asahan. Kon preh ilèe lôn peugah haba lé siat. Göt, bah geutamong Pang Asahan lé, jeuet tadiskusi na. Nyan ka tamat handphone. Kiban, kiban. Ho ka, toh ka. Ha, tatrép. Nyang bèk hana serius meunan. Seorang dewan duek bak meja, pakai jas, ya kan? Alah, hai pikir jas nyan. Atau duek bak kursi upah, sambil éh meunan. Jadi, beumeuri tokoh muda, nah. Beumeuri tokoh muda. Kiban ka info, kiban ka info. Hai nyang keu lôn apapun droe sabe lôn apresiasi. Sering ka lôn ba topik ketika bicara bahagian-bahagian ureueng nyang peukong NKRI, tetap watèe ka menyangkut deungon Pang Asahan, le cit nyang lôn apresiasi mantong. Seuharôh jih beuleu lagèe Panglima Asahan, tokoh-tokoh muda nyang tampil, nyang ka mulai seumiké luwah dan cerdas. Jadi meunan kan. Jadi di lôn tetap lagèe biasa, ketika geutanyoe gohlom jeuet takeureuja sama di dalam saboh keupeuntengan bangsa, teuntèe di lôn tetap bergerak laju demi untuk melanjutkan persoalan kepentingan nasional Aceh, kon kepentingan kelompok. Jadi meunan Pang Asahan. Persoalan Aceh Merdeka, neupeugah. Iya, Aceh Merdeka lah. Pane na masalah laén. Ilôn meunyoe kalon lôn cit Aceh Merdeka kan. Ya, neupeugah. Persoalan nasional Aceh, persoalan perjuangan Aceh Merdeka. Peugah ibu trok pun mah. Oke. Ha, kiban peue lôn nyang mulai lé, peue droeneuh mulai lé, peue nyang akan neusampaikan. Nyoe ka na dua tu. Jeuet nu lanjut jih droeneuh, ilôn kudeungoe. Kok peungon droeneuh bèk meuteujih hana ngon kan. Kok peungon ilôn, ka trép hana muphom droeneuh, ka rindu deuh. Oh, nyang ka lheueh sampai aku mat handphone, beunang lôn eu Pang Asahan, laén hana lôn teurimong ilèe. Langsung lôn teurimong. Jroh subhanallah nyoe lôn peuturi dan droe ka habéh neuturi dinoe, Pang Asahan adalah sidroe sosok tokoh muda nyang hana ijok péng keu lôn, bèk enteuk bang ka pujoe-pujoe Pang Asahan ka ijok péng keu lôn, nyang langsung lôn peugah hana. Karena lôn that jak peugah Teungku Syeki ka gob that Pang Asahan peuhan ma. Ka lheueh peureugam lé. Ha, nyan bahasa tu, bahasa nyoe payah neuklarifikasi lé bacut enteuk. Enteuk. Nyan payah neuklarifikasi lé. Ureueng peugah nyan ureueng hana buet. Droeneuh buet droeneuh laju. Oke. Jadi di lôn nyang peureulèe lôn sampaikan uroe nyoe, karena di tanyoe program untuk solusi untuk Aceh setelah 18 thon ka nyoe hana saboh kepastian lagèe dalam perjuangan Aceh Merdeka. Maka solusi jih, menurut DCRA, Duta Cinta Revolusi Rakyat, nyoe harus taseurahkan bak rakyat, bak bangsa Aceh, semua geugerakkan Aceh mandum untuk tajak pertanyakan bak Indonesia pertanggungjawaban damai dan bak internal adalah Malik Mahmud dan rakan-rakan sebagai pertanggungjawaban damai. Pane éh kesimpulan damai nyoe, peue éh, éh na partai lokal, éh na jabatan bak RI, éh na jeuet cok DPRA, DPRK mantong, kemudian ka sép hinan. Ha, nyan saboh nyang akan tatanyong. Kemudian ketika hana ék dibri jawaban lagèe harapan perjuangan Aceh Merdeka, maka bangsa Aceh tasurukan untuk menyatakan sikap self determination. Bangsa Aceh harus menyatakan merdeka kembali dan tulak mandum turunan-turunan MoU Helsinki, partai politik dan seterusnya. Nyoe apabila hana na niet baik kepada para petinggi-petinggi GAM untuk konsolidasi dan konsiliasi dengan mandum bangsa Aceh yang fokus untuk pikir terhadap persoalan Aceh. Jadi nyan mukadimah lôn nyang jeuet lôn sampaikan bak droe mandum nyoe baru minit-minit pertama nyang jeuet lôn sampaikan. Kemudian selanjut jih geutanyoe bak tanggai 15 Agustus nyoe, nyoe taupayakan mandum elemen, baik nyan KPA, baik nyan partai politik, baik nyan santri, baik nyan ulama, harus segera mungkin cok sikap untuk tapeugöt aksi untuk mempertanyakan nyan bak tanggai 15 Agustus bertepatan dengan hari musibah bangsa Aceh ketika hasil lagèe nyoe. Tapi meunyoe na hasil nyang göt, berarti nyan saboh manfaat bagi bangsa Aceh. Tapi uroe nyoe nyang tarasakan musibah. Maka sigohlom troh bak tanggai 15 Agustus, maka di sinoe akan tapeugöt lé Dewan Revolusi bak buleuen 7, Pang Asahan. Mesti siat beuh ka trok jamé droe beuh. Tamong bang, tamong, tamong. Paloi droeneuh. Siat, siat, siat. Trok jamé. Aduh. Nyang ka geutamong Teungku Mustawali. Ibai lé Pangasahan. Oke, selamat tamong nyang laén. Teungku Mustawali, peue di Malaysia, peue di Aceh, tulông neupeuturi droeneuh nyang sangat penting. Lôn ka lheueh lôn sampai pengantar bunoe, meunyoe na neudeungoe bunoe pengantar bahwa uroe nyoe geutanyoe tetap talakukan solusi untuk Aceh adalah dengan cara revolusi. Jadi sesuai dengan judul nyang lôn tuléh bunoe bak peue kheun, bak profil, bahwa uroe nyoe tôb keudeh peubloe-peubloe MoU Helsinki oleh para bandit-bandit. Tôb keudeh peubloe-peubloe partai politik untuk peugah terhadap persoalan Aceh Merdeka. Nyan tôb. Jadi uroe nyoe nyang peureulée takeurahkan mandum keukuatan bansa Aceh. Semoga bergerak secara revolusi untuk talakée tanggung jaweueb bak para peutinggi GAM dan bak Indonesia bahwa Aceh uroe nyoe hana lé lagée harapan bansa Aceh dan bansa Aceh akan menyatakan sikap bahwa bansa Aceh melanjutkan perjuangan dengan cara-cara hana kekerasan. Jadi meunan Teungku Mustawali judul malam nyoe. Oke, watée lôn bri keu droeneuh, lanjut. Gét, teurimong geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem merdeka. Merdeka. Jadi, lôn sementara hana jeuet lôn peupanyang mukadimah ilée, akan tetapi deungon judul ka cocok menurut pendapat lôn untuk taberdiskusi malam nyoe. Alhamdulillah, judul nyan ka gét that jroh. Dan lôn berdasarkan na jamé tanyoe sidroe bunoe Pangasahan, sebenar jih lôn ingin deungoe bacut penyampaian dari gobnyan, karena gobnyan ureuëng nyang di dalam partai, bergelimang di bidang partai selama nyoe, maka tanyoe ingin bertanya jawab bacut terhadap gobnyan. Pakiban seterus jih perjuangan tanyoe nyoe. Lagée haba droeneuh peugah bunoe, peukah merujuk kepada burung Garuda merah putih, peukah merujuk kepada kemerdekaan Aceh, peukah merujuk kepada partai mantong. Ya, nyan memang harus tanyoe pertanyakan. Mesti gobnyan seulapeh, walaupun hana habéh ék geujaweueb, seulapeh mesti ék geubi jawaban. Ha, jadi berdasarkan na gobnyan, maka jih lôn tampil untuk lôn pertanyakan bak gobnyan malam nyoe. Apabila memang gobnyan mantong bisa hadir bak studio tanyoe nyoe. Ya, meunan mantong seulapeh dari lôn, leubeh kureueng lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Teungku Mustawali dan peureulée dinoe sigohlom ureuëng droeneuh tamong nyang laén, kru seumangat keu nyang ka aktif mengikuti siaran langsung Syekh GAM, dan nyang peureulée neupaham lé ureuëng droeneuh bahwa persoalan Aceh uroe nyoe mandum bansa Aceh ka sadar. Tinggai kiban cara peunggerakan nyoe beujeuet talakukan bersama-sama. Teuntée di dalam keukuatan rakyat, uroe nyoe nyang peureulée dilée takumpanye revolusi, bahwa revolusi nyoe meninggalkan dilée piléh-piléh partai politik, piléh-piléh untuk preh-preh pada MoU Helsinki. Nyan seumoga kali nyoe baik partai peue mantong beuék na kursi. Arti jih bék lé diteumé kursi. Karena meunyoe tapiléh lom awaknyan, nyan berarti awaknyan tabi keuseumpatan bekerja, tabi keuseumpatan di meueuforia, tabi keuseumpatan untuk semakin panyang kontrak lakmit deungon Indonesia. Jadi nyoe keu dasar uroe nyoe geutanyoe talakée tanggung jaweueb bak internal geutanyoe, bak si Malik dan rakan-rakan nyan, bak Panglima Pramuka Muzakir Manaf, nyan peureulée talakée tanggung jaweueb menyangkut, meunyoe bak Muzakir Manaf menyangkut teuntra, beudé nyang ka dikoh-koh, kemudian teuntra nyang hana meupat dong lé uroe nyoe, nyoe peureulée talakée tanggung jaweueb. Karena pakon talakée tanggung jaweueb awaknyan? Karena panglima harus bertanggung jawab pada teuntra, pada beudé-beudé nyang ka dikoh, sementara 18 thon ka teuntra-teuntra nyoe hana jaminan udeb, hana jaminan kerja, hana jaminan kehidupan laén, baik rumoh, baik pendidikan, baik kesehatan, lagée lam program negara Aceh. Nyan hana. Jadi ketika nyan hana, takalon teuk awaknyan, awaknyan dimeu euforia dari saban-saban kehidupan nyang rata-rata di bawah garéh kemiskinan, uroe nyoe awaknyan ka meugeulimang harta, ka bermacam-macam kehidupan awaknyan nikmati, dengan jabatan, dengan péng, dengan kekayaan. Nyoe ka terjadi kesenjangan sosial. Maka oleh sebab nyan, bak 2023 nyoe dan sampai 2024, semoga teuntra-teuntra nyoe bangkit untuk mempertanyakan tanggung jaweueb nyan bak panglima. Dan geutanyoe hana peureulée lé taakui jih panglima, karena jih ka nyata-nyata ka ipakée bajée pramuka. Jih ka nyata-nyata ka jeuet keu sebagai bahagian daripada NKRI. Nyoe keuh nyang peureulée tabi kampanye sabe Teungku Musa Wali dan laén-laén dan seterusnya. Meunan cit si Malik Mahmud. Pakon jeuet jih jeuet keu wali nanggroe sepanjang masa, sedangkan pemilihan, apa kheun, wali nanggroe pun hana dilakukan secara demokrasi. Nyoe pun harus talakée tanggung jaweueb bak awaknyan. Sedangkan peue nyang na keuntungan jih jeuet keu wali nanggroe untuk kepentingan nasional Aceh, kepentingan Aceh Merdeka, kepentingan bangsa, dan kepentingan laén-laén, nyan peue nyang, nyan harus talakée tanggung jaweueb. Padub na anggaran MoU Helsinki nyang dijok lewat gerombolan nyan, nyan harus tayue audit. Semoga harta-harta nyang dikumpôi oleh awaknyan beujeuet takeumbalikan bak teuntra-teuntra nyang hana meuteumé sapeue dinoe. Nyan saboh cara. Dan geutanyoe dalam desya nyoe hana tacari permusuhan, hana tabangun kebencian, hana tabenci ngon Indonesia, hana tabenci ngon konstitusi gob. Nyan mandum hana tabenci dalam desya. Karena nyan adalah Indonesia, tetap Aceh nyoe Indonesia yang dikuasai oleh yang nama Indonesia. Di PBB Indonesia nama. Walaupun tapeugah tanyoe nanggroe pura-pura, nanggroe ini, nanggroe itu, awaknyan tetap sebuah nanggroe yang mendaulat. Sedangkan Aceh uroe nyoe tapeugah lam sejarah geutanyoe sebagai bangsa yang mendaulat dan merdeka, tapi realita jih uroe nyoe hana. Mandum bangsa Aceh nyang di Aceh uroe nyoe, baik nyang tinggai di Aceh maupun di perantauan ureuëng Aceh, nyang mantong na dalam lingkaran NKRI, nyan mandum Indonesia. Jadi nyoe harus taakui. Tapi menyangkut dengan tapeuleueh droe, tanyatakan droe sebagai bangsa yang ingin mendaulat ateueh tanoh droe, nyan dilindungi oleh undang-undang. Jadi nyoe keuh tabi pemahaman bak bangsa Aceh, bék bacut-macut, musoh tanyoe Jawa, musoh tanyoe sipa-i Jawa, musoh tanyoe Pancasila, musoh tanyoe Undang-Undang Dasar 1945, musoh tanyoe TNI, musoh tanyoe polisi. Nyan kon lé pola-pola modern nyang harus dilakukan. Karena ketika nyan tamulai di garis depan, mandum gerakan itu hanjeuet talakukan sapeue, karena awai bertabrakan dengan kekuatan-kekuatan lain. Nyoe nyang sangat bahaya, bék tapeugah dengan suku bangsa lain, ngon bangsa droe teuh mantong inoe dimita kebencian, dengan bangsa droe mantong dimita permusuhan. Nyoe beda dengan si Malik Mahmud, bangsa droe nyang ka jeuet keu pengkhianat. Nyoe sabe beda. Beda dengan si Muzakir Manaf, Panglima GAM awai, uroe nyoe ka jeuet keu Panglima Pramuka. Nyoe kon kebencian, nyoe talakée tanggung jaweueb bak awaknyan. Karena awaknyan posisi sebagai petinggi. Nyoe nyang lôn cuci utak bangsa Aceh bék menciptakan permusuhan-permusuhan dengan suku bangsa lain. Di dalam agama pun hana geuyue bentuk kebencian dan permusuhan dengan suku bangsa. Malah geutanyoe geuyue sambung silaturahmi dengan mandum suku bangsa. Tapi ureuëng Aceh nyoe, bangsa Aceh nyoe, nyoe menyangkut gadôh kedaulatan. Nyoe gadôh kemerdekaan. Kon karena suku bangsa gob. Ha, jadi nyoe keuh Teungku Musa Wali nyang jeuet lôn peutrang sabe-sabe, al khusus ureuëng-ureuëng nyang ka muphom nyoe kembangkan pemikiran nyoe. Cuma nyang sangat sakét nyan di ureuëng di luwa nanggroe. Uroe nyoe ureuëng luwa nanggroe nyoe nyang tinggai di luwa nanggroe uroe nyoe, ureuëng ka tuwoe. Kiban cara nyang geujak u luwa nanggroe nyoe teuntée deungon geupakée paspor Indonesia, deungon geupakée péng Indonesia, deungon ureuëng syik dan aneuëk keumuen geutinggai mantong di Aceh di Indonesia. Kemudian troh keudeh u luwa nanggroe selalu menciptakan narasi-narasi kebencian, narasi-narasi permusuhan. Sementara gerakan untuk mengembalikan kedaulatan hana dibuka solusi, hana didukung solusi-solusi nyang tabi tanyoe oleh kepentingan rakyat uroe nyoe dengan cara revolusi dan dengan cara-cara diplomasi di internasional. Nyoe hana. Nyang na abéh watée sabe peugah nyan musoh tanyoe Jawa, musoh tanyoe Pancasila, musoh tanyoe Undang-Undang Dasar 45, musoh tanyoe mandum ureuëng-ureuëng nyang tamong di Aceh. Sementara nyan Aceh satu sisi dianggap kedaulatan gob, kedaulatan Indonesia. Meunyoe tanyoe hana meurasa tateurimong nyang kedaulatan, beudôh keukuatan rakyat, beudôh mandum keukuatan untuk tapeurjuang. Semoga beudiakui oleh internasional, dengan sendiri jih apabila diakui oleh internasional, ureuëng-ureuëng nyang tamong nyan akan dengan sendiri akan geuteubiet. Tapi ketika nyoe hana lom na pengakuan, teuntée dalam penggerakan, nyoe hanjeuet taciptakan kebencian dan permusuhan. Ha, lagée nyan Teungku Musyawari. Peue nan tamah lom, lanjut. Göt. Mengenai masalah nyang neupeugah untuk tameunebar kebencian nyan, memang nyan saboh jalan nyang göt. Akan tetapi, setiap ucapan tanyoe ka harôh takheun bagi ureuëng-ureuëng nyang ka dipeulikot peujuangan nyoe, nyan adalah haba nyang nyata, memang hanjeuet teupungkiri. Buka jinoe miseue hana takheun keupada ureuëng nyang ka ditinggai peujuangan nyoe, nyang hana leumah lé meubacut pih keulanjutan peujuangan nyoe. Nyang na leumah ide-ide untuk memperjuangkan partai, ide-ide untuk peunaikheun, mita proyek, meunan cit ide-ide untuk peukong Garuda Pancasila. Jadi nyan kon salah saboh keunyataan nyang deuh di ukeue mata tanyoe. Jadi apabila takheun nyan, nyan kon salah saboh tanyoe menyebar kebencian cit nyan. Akan tetapi, nyan haleue tapeugah. Karena pakon? Berdasarkan tanyoe nyoe merujuk kepada kemerdekaan, bukon merujuk kepada partai, bukon teuma merujuk kepada proyek, bukon merujuk kepada pangkat dan jabatan. Ya. Tanyoe harus di dalam perjuangan Aceh Merdeka baroesa, nakeuh harus merujuk kepada kemerdekaan. Jadi Aceh beujeuet keu saboh negara. Pakiban negara-negara laén, lagée nyan keu Aceh pih harus tateumé dan terlepas daripada NKRI, Indonesia. Harus terlepas dari sinan. Karena pada dasar jih tacok titik-titik awal, hana lom na saboh geunaréh pih dan hana lom na saboh hikayat, sejarah dari demi sejarah nyang ka lheueh tabaca, hana lom na salah saboh nanggroe Aceh nyoe jameun, diatasnamakan atas nama perjuangan Indonesia. Dan hana di dalam stambuk besar Indonesia yang bahwasanya Aceh nyoe adalah negara Indonesia. Hana. Tapi pakiban cit, pakiban jimeureubot tanoh Ambalat Malaysia, lagée nyan keuh jimeureubot Aceh nyoe nyang seubeuna jih. Jadi horot tanyoe jak ikot awaknyan. Jadi gleh perjuangan tanyoe seulama nyoe nyang tatuntut kemerdekaan tanyoe jameun beujeuet na sampoe detik jinoe nyan nyang seubeuna jih, nyang tujuan tanyoe di dalam perjuangan. Hana meubacut pih tanyoe taseumike pada saat berjuang, bertumpah darah baroesa, konflik sampai habéh, meuninggai ureuëng, sampai bertumpah tumpah darah, sampai habéh harta, segala macam. Hana tujuan laén selain daripada merdeka. Jadi oleh karenanya, bagi ureuëng-ureuëng nyang ka dipeulikot perjuangan nyan, nyang tujuan untuk merdeka nyan, nyang hana diusik dan hana disuarakan meubacut pih di hadapan rakyat atau bansa Aceh, arti jih nyan ka tergolong ureuëng-ureuëng nyang ka mengkhianati perjuangan dan mengkhianati peunaikan bansa Aceh sendiri. Jadi oleh karena nyan, bagi tanyoe nyang mantong setia kepada perjuangan nyoe, nyan hanjeuet taikot. Maka sabe lôn pih lôn serukan nyang bahwasanya partai nyoe hana lom na sejarah jih partai membawa saboh kemerdekaan. Hana lom na saboh sejarah partai membawa saboh kemerdekaan. Terkecuali punca jih memang perjuangan nyoe tanyusup rot partai. Ha. Nyan jeuet. Tapi jinoe peue? Nyan na dipeubloe perjuangan demi untuk menyelesaikan Aceh. Nyan nyang na ipeugah. Keupeue teuma? Penyelesaian jih peue? Hana tateupeue cit. Hana jeulaih cit. Maka lôn peugah nyoe nyang na peubloe-peubloe perjuangan, ha, di dalam partai peue mantong nyang na dalam nanggroe, nyan hana peureulée taikot. Hana peureulée taikot. Jinoe perjalanan droeneuh Teungku Zaki sebagai Presiden GAM independen, kamoe siap mendukung gerakan droen dan kamoe siap untuk maju berserta dengan droen, kamoe siap untuk dalam udeb atau maté demi memperjuangkan Aceh beu merdeka. Hana tawar-menawar. Nyan mantong dari lôn sementara. Nah, jadi nyoe kembali bak droen. Terima kasih. Jroh, pada prinsip, nyan geutanyoe nyang peureulée tabi pemahaman dilée, bahwa MoU Helsinki nyan, nyan kan saboh menyerah. Saboh fase terburuk nyang pernah na di Aceh. Jadi, teuh hanjeuet tapeusalah ureuëng laén saja. Nyang tapeusalah ilée saboh keubijakan nyan nyang dicok oleh gerombolan Malik. Nyan keu ureuëng nyan uroe nyoe geutanyoe secara perjuangan talakée tanggung jaweueb nyan saboh. Nyang keudua, nyang barokon peugah droe panglima rayeuk-rayeuk that lagée Muzakir Manaf nyang ka ipakée bajée pramuka bak jih, secara kepanglimaan bak jih talakée tanggung jaweueb. Sedangkan nyang laén, memang karena geutanyoe Aceh nyoe mantong di miyueb NKRI setelah diteubiet saboh surat, agreement atau MoU Helsinki bahwa Aceh nyoe kembali lam NKRI, nyoe keuh kondisi di Aceh nyoe nyang lôn peugah sabe bahwa ka kembali lom perjuangan nyoe lam NKRI. Tapi ketika geutanyoe hana tasetujui nyan, ketika geutanyoe hana taakui nyan menyerah lam NKRI nyan oleh MoU Helsinki, maka taangkatlah isu atau bangkit bansa Aceh untuk menyatakan sikap bahwa geutanyoe hana tateurimong MoU yang terjadi di Helsinki nyoe adalah mewakili pada bansa Aceh. Meunan cit si Muzakir Manaf nyang ka menyerah nyan hana lé taakui jih sebagai panglima. Jadi nyan mantong nyang na nyang jeuet tasampaikan tanyoe di dalam kekuatan rakyat. Jadi di sinoe keuh, peureulée uroe nyoe tafokus kiban cara gerakan rakyat yang dilindungi undang-undang nyoe, nyoe nyang jeuet tasampaikan oleh nyoe tanpa menggunakan kekerasan, tanpa menggunakan persenjataan, tanpa anarkis. Nyoe keuh nyang taserukan ilée dalam bentuk revolusi. Jadi ketika bansa Aceh ka beudôh mayoritas atau seperempat dari jumlah bansa Aceh, mungkin na sijuta atau 200 ribée akan dibeudôh, ya maka mewakili bahwa perjuangan nyoe berlanjut lom di dalam melanjutkan perjuangan untuk menuntut merdeka. Tapi di dalam kondisi dinoe, nyoe harus tapaham bahwa Aceh nyoe ka kembali di dalam NKRI sabe lôn peugah. Nyoe harus taakui memang nyang lagée nyan nyang terjadi. Cuman geutanyoe terus bergerak dengan cara hana melanggar hukum lôn peugah. Dengan cara nyoe hana melanggar hukum. Jadi nyoe momen dan nyoe ruweueng yang disediakan oleh undang-undang internasional dan lokal dan nasional bahwa nyoe jeuet menyatakan sikap sebagai bangsa yang merdeka ateueh sejarah droe. Pertanyaan jih, pakon hana dimeutem-tem ureuëng luwa nanggroe dum untuk diserukan nyang saban? Kemudian, geutanyoe punya hak dipilih di Aceh sebagai pemimpin, punya hak tidak memilih, punya hak memilih dan dipilih oleh dalam undang-undang Indonesia, karena itu berlaku dengan undang-undang Indonesia. Maka geutanyoe taajak mandum bansa Aceh untuk bék dipiléh, bék meumiléh. Nyan hak. Karena droe teuh hana tameumiléh, maka geutanyoe partai-partai nyang dipeugah dum, partai peujuang, partai ini, partai itu, partai darah syuhada, nyan harôh tasampaikan. Nyan kon partai darah syuhada, nyan kon partai peujuang, tapi partai koh taloe peujuang. Nyan partai peuhanco peujuang. Nyan partai pengkhianat, mengkhianati peujuang. Jadi semoga nyan awaknyan bék lé dikuasai, bék dipeubloe nama perjuangan untuk kepentingan dipeukueh hukum Indonesia di Aceh. Jak peubloe perjuangan untuk jak meunari-nari keuseunangan awaknyan. Nyoe keuh dasar geutanyoe taserukan mandum bansa Aceh bék lé piléh-piléh partai dan bék lé jak preh-preh MoU Helsinki. Nyan nyang jeuet tamainkan tanyoe. Laén han jeuet tamainkan, apabila tamainkan dengan kekerasan, maka geutanyoe akan bertabrakan, berbentrokan dengan keamanan di Aceh. Karena apapun menurut pemahaman awaknyan, Aceh tetap di bawah NKRI. Toh bukti, dengan na perdamaian MoU Helsinki pun ka diakui bahwa Aceh nyan di bawah NKRI. Oh, tanyoe hana taakui. Meunyoe hana taakui, beudôh sampaikan bahwa tetap geutanyoe terus berjuang. Nyan maksud jih Teungku Mustawali, geutanyoe bék salah cara bergerak. Jadi bék salah cara bergerak. Meunyoe salah cara bergerak, berarti geutanyoe akan terhambat mandum daripada tujuan. Karena taevaluasi, pakon Aceh hana merdeka, phon karena di dalam ulée ureuëng Aceh geupeusak cara seumiké ortodok dan fanatik buta. Nyan sa. Yang kedua, bansa Aceh geuciptakan permusuhan dengan mandum suku bansa. Nyan yang membuat bansa Aceh nyoe hana merdeka. Geuciptakan permusuhan. Sedangkan geutanyoe ingin merdeka, tapi taciptakan musuh ngon suku bansa laén. Nyoe lôn maksud. Beda ngon pengkhianat lôn peugah. Nyoe bék salah paham. Pengkhianat-pengkhianat nyoe memang nyan musuh perjuangan. Sedangkan ureuëng suku bansa laén, igob hak meudaulat ateueh negara bansa laén. Geutanyoe hana peureulée tapeugah permusuhan ngon awaknyan. Jadi nyoe nyang lôn paham, nyang lôn sampaikan sabe-sabe, nyang mungkin han ék dipahami oleh aneuk bansa. Karena pakon? Ka tertanom pola-pola seumiké ortodok. Ka tertanom pola-pola seumiké di masa-masa nyang masa-masa sempit nyan. Bahwa bacut-bacut musuh tu Jawa. Bacut-bacut musuh tu Pancasila. Bacut-bacut musuh tu kafé Pancasila. Sampai troh keunan, tapeukafé gob mandum. Jadi sementara geutanyoe nyoe teungoh taperjuangkan negara. Negara tu taperjuangkan. Meunyoe negara Aceh ka na, singoh Indonesia tetap tabi pengakuan, di Indonesia tetap dibri pengakuan keu terhadap tanyoe. Contoh, Timor Timur ka merdeka. Awaknyan tetap menjadi saudara serumpun. Ha, jadi nyoe nyang lôn maksud hana meucéh tapeugah permusuhan di era modern nyoe. Meunyoe geutanyoe hana tapeugah permusuhan deungon suku bansa, geutanyoe tatinggai di Indonesia, di Jakarta jeuet, tatinggai di Indonesia, di Aceh jeuet, tatinggai di Indonesia, di Medan jeuet, nyan mandum Indonesia. Jadi bék seakan-akan ban tatinggai di luwa Aceh kon Indonesia. Meunyoe tatinggai di Aceh baru kon Indonesia, meunyoe takira, meunyoe tatinggai di luwa Aceh baru Indonesia. Kon, mandum Indonesia dinyatakan NKRI dari Sabang sampai Merauke. Nyan mandum Indonesia. Tapi geutanyoe tinggai di dalam hukum Indonesia, dibri hak untuk menyatakan sikap dan pikiran geutanyoe untuk dalam perjuangan untuk menyatakan diri sebagai bangsa na merdeka dalam sejarah. Nyan dibri lam undang-undang dengan cara mayoritas bansa Aceh bersuara. Kon dengan kelompok-kelompok, kon dengan taangkat senjata. Nyoe taangkat senjata nyan dianggap kriminal, nyan dianggap kepentingan kelompok. Ha, tapi ketika singoh ketika rakyat ka na, baru kemudian na dukungan dari internasional, negara-negara bilateral didukung, baru na perintah-perintah untuk mempersiapkan pertahanan, nyan beda lom. Teuntée nyoe kon suku pun nyang tatimbak. Teuntée ureuëng nyang berhadapan dengan pertahanan geutanyoe. Jadi nyoe kheueh nyang peureulée tabi pencerahan, penerangan cara seumiké nyang luwah. Jadi meunyoe tapike teuntang suku bansa gob, ka habéh watée, jih hana göt seumayang, jih hana göt rukuk, jih hana göt takbir. Jadi habéh watée untuk tabahas nyan. Lé nyan di gob tapeugah lé nyan nanggroe pura-pura, habéh tabahas nyan. Sedangkan nanggroe tanyoe nyang beutôi-beutôi hana lé. Ha, jadi kiban cara beutahadirkan nanggroe tu nyang beutôi-beutôi. Igob tapeugah nanggroe Papua, tapi di PBB meutimpék nan Indonesia. Dan uroe nyoe dikuasai Aceh secara terang-terangan. Mantong tapeugah donya nanggroe pura-pura. Jadi nyang penting inoe kiban cara u mandum bansa Aceh nyoe beukeumbali dalam menyatakan sikap sebagai bansa nyang ingin meudaulat ateueh tanoh ie droe. Cara jih kiban? Cara jih suara rakyat saboh secara menyeluruh, nyang dua pengakuan internasional. Nyan cara jih. Ha, keulhèe pertahanan, meunyoe na pertahanan. Meunyoe gohlom na pertahanan, berarti peureulèe keukuatan rakyat nyang menyatakan sikap aksi terus-menerus, bahwa menyatakan sikap bahwa bansa Aceh ingin merdeka ateueh tanoh ie droe. Lôn pike Indonesia hana jeuet dilarang nyan. Ha, ketika memang na kesadaran bansa Aceh. Ha, tapi tetap Indonesia hana diinginkan, diinginkan Aceh terus Indonesia. Nyan kan keinginan yang berbeda. Nyan hana masalah. Teuntèe itu talakèe dukungan laju dan toh taperjuangkan laju. Tapi nyang bèk geutanyoe tajak priek bendera gob, tajak musoh ngon suku bansa gob. Nyan nyang bèk geutanyoe. Ha, jadi lôn kira lagèe nyan Teungku meutuah, tapi nyan mandum silakan cara berpikir masing-masing, tapi tujuan seumike mandum nyoe kiban cara beu-ék takeumbalikan kedaulatan Aceh. Jadi nyoe nyang jeuet tapeukuat bak bansa Aceh mandum, bèk sampai dalam TikTok mupake-mupake, meudawa-dawa karena buka sejarah. Bèk sampai uroe-uroe tapeuhabéh buka lé buku wali. Dalam poin-poin buku wali ini tu lah. Padahai u mandum nyang tabuka sejarah nyan adalah sebagai motivasi geutanyoe beutateupeue droe ateueh simbol perjuangan nyoe berdasarkan sejarah. Tapi kon tapeuhabéh watèe tajak meudawa-dawa deungon tabahai ketentuan sejarah. Meunan Teungku Syawali. Lanjut. Ya, bacut teuk kan, peureulèe lôn tamah bacut teuk. Jadi, inoe na haba daripada aneuk nanggroe bacut lôn tanggapi. Seubeuna jih nyang seulama nyoe, peue nyang ka lheueh geugrak lé Teungku Syeki di dalam nanggroe, sokongan dan dukungan daripada pihak bansa Aceh nyang na di luwa, baik pun dipat mantong nyang ateueh nan di luwa, nyan takheun laju 90% mendukung dan setuju peue nyang tapeulaku, peue nyang tapeugrak inan dalam nanggroe. Barang gapeue mantong asai meugrak inan dalam nanggroe tujuan untuk kemerdekaan Aceh, siap mendukung bansa Aceh nyang na di luwa. Bukon hana didukung, tetapi seulama nyoe perang politik nyoe na kheueh gohlom na dampak-dampak jih nyang dampak positif ubé nyang ka lheueh kamoe grak inan di dalam nanggroe seulama nyoe, maka jih di ureuëng di luwa nyoe mantong meragukan, mantong ragu-ragu, ék tingkat toh keukuatan tanyoe, peujeuet ureuëng jih nyan-nyan mantong dan peujeuet ureuëng jih hana ramé. Oleh karena nyan kheueh timbul salah saboh keraguan daripada pihak ureuëng luwa. Nyang seubeuna jih ureuëng luwa bersetuju that. Toh bansa Aceh nyang hana setuju untuk tanyoe cok saboh kemerdekaan? Hana. Sebenarnya bansa Aceh nyoe mandum setuju untuk cok kemerdekaan. Dan bahkan na nyang plimplan nyoe, dipike partai nyan ék peumerdeka Aceh. Nyan nyang ka salah lom. Ateueh nan untuk merdeka Aceh, mandum bansa Aceh setuju. Baik di dalam, baik pun di luwa, baik pun dipat, ya, seluruh bansa Aceh. Nyoe lôn jinoe sementara nan lôn Mustawali, lôn dari Aceh Selatan, jinoe posisi lôn na di Malaysia, dan lôn rangkul bansa Aceh nyang na inoe di Malaysia, nyang meuturi, walaupun hana lôn turi, insya Allah, perjuangan nyoe tujuan menjurus kepada kemerdekaan nyoe mandum mendukung. Baik pun nyang kerja bangunan, nyang kerja bak keudè runcit, ha, nyang kerja sampôh-sampôh broh, ha, nyang kerja bak drin, nyang kerja bak wuleumo, ha, mandum setuju deungon perjuangan tanyoe nyoe nyang non violent. Arti jih tanpa kekerasan. Setuju mandum. Tetapi menjurus kepada kemerdekaan. Apabila menjurus kepada partai, adak taklik-klik jungkat-jungkat keueng teuh ateueh, Meusidroe hana setuju di sinoe. Nyang na di Malaysia nyoe, khusus jih lôn peugah. Cuma pakon nyang lagée peugah lé Teungku Zaki nyoe ka beutôi. Ha? Beutôi mandum. Pakon lôn peugah beutôi? Tanyoe hana disahkan lom salah saboh neugara. Tanyoe teubiet luwa nanggroe mantong tapakék paspor atas nama Indonesia meutuléh. Jadi bahwa saat tanyoe mantong ikot undang-undang Indonesia. Seluruh bansa Aceh ban lahé mantong botak dari ujong, dari ulée sampai trok bak gaki, nyan ka Indonesia. Hana peue pungkiri nyan. Hana peue peugah bék, hana peue peugah kon. Sumpah peue mantong neupeugah, selagi gohlom merdeka Aceh, tetap nyan bansa Indonesia. Nyan hana peue jak dakwa. Maka setiap tanyoe peugöt tuntutan, tanyoe peugöt orasi, harus taikot undang-undang Indonesia supaya tanyoe bék terjerat hukum. Nyan nyang seubeuna jih. Bukon karena Teungku Zaki ka dibayeue oleh Indonesia. Nyan pikeran goblok, bangai, bodoh, tolol. Teungiek-ngiek lom ureuëng meupike lagée nyan. Jadi tieb-tieb tanyoe mengikut undang-undang pat nanggroe tanyoe duek. Indonesia, taikot undang-undang, bék talanggar undang-undang, bék talanggar aturan Indonesia nyan. Tapeugöt orasi adak meujungkat-jungkat tanyoe sinan hana peue-peue, insya Allah, mudah-mudahan. Nyan ban, nyan nyang seubeuna jih. Nyoe gadoh tanyoe peugah, kalon Teungku Zaki. Peugah merdeka, peugah nyoe, peugah jéh, hana idrop lagoe, ini itu. Gadoh pikeran tolol, ék lagée udeueng, ék lam ulée lagée nyan keu mandum seumike. Nyan ban. Jadi maka jih imbauan lôn, tanyoe bansa Aceh nyang na lam nanggroe, tapeudeuh bak bansa Aceh nyang na di luwa nyang bahwa tanyoe memang beutôi-beutôi tieb-tieb na momen dipeugöt lé Teungku Zaki, tabeugrak sajan, tabeudôh sajan. Nyang bék tanyoe anarkis, bék tamaén kekerasan, ikuti arahan. Jadi insya Allah mudah-mudahan revolusi nyang akan datang nyoe, ha? Pergerakan tanyoe nyang akan datang nyoe, insya Allah, walaupun memang tanyoe hana lagée membalikkan telapak jaroe, meunan tahah, meunan aju maséh, hana. Baroesa jih habéh maté ngon ureuëng chik tanyoe dum, ha, mak-mak tanyoe, adék tanyoe kan, abang, adun, adoe mandum. Habéh maté dum, hana cit merdeka. Jinoe meunan cit. Jadi buet nyoe memang slow tapi pasti. Ha, slow tapi pasti. Yakinlah, maka insya Allah tanyoe akan merdeka. Sama-samalah tanyoe meugerak, sama-sama tabantu. Ha, karena nyoe kon untuk pribadi dan bukon untuk partai, bukon untuk jabatan, bukon untuk pangkat, bukon pula untuk péng. Ya, hana soe lom bi biaya, hana soe lom, ha, nyang jok péng le-le. Meunyoe sumbangan bagi pergerakan nyoe na, nyan na taakui. Dari Malaysia na jok mu 10 ringgit, ha, dari tanyoe Aceh na nyang jok 100 ribée, na nyang jok 50 ribée, na nyang jok 10 ribée. Ha? Nyan na memang na seruan. Dalam gerakan DCRRA nyoe, tanyoe hana dana, hana kas nyang terkumpul, hana soe nyang jok péng, hana donatur. Cuma pakriban cit, ngon, nakheun, tanyoe nyang keuneuk beurangkat, tapakék péng droe. Peubloe breueh-breueh meusaré di rumoh, ha? Peubloe buboh u, ha, lagée nyan. Jadi untuk tanyoe bergerak, ha, di bidang DCRRA nyoe. Nyan meunan. Jadi meunan keuh tambahan daripada lôn. Ha, neusambong teuma droeneuh, Teungku Syeki. Jroh Teungku Musolih, nyang ka mengerti, nyang ka muphom tentang persoalan gerakan tanyoe nyoe, gerakan nyang hana melanggar hukum nyang sangat penting deh. Gerakan legal, dilindungi oleh undang-undang. Maka oleh sebab nyan, seumusti jih mandum bansa Aceh, bék geupreh-preh. Meunyoe geupeugah geubri dukungan, bék geupreh padub na droe ureuëng jak, kamoe jak limong droe, limong droe, 10 droe, 10 droe. Jadi mandum bergerak bersama jih cara seumiki. Bék jak kalon-kalon ilée peue na ureuëng jak. Meunyoe hana tabri dukungan langsung, ureuëng luwa, ureuëng di Malaysia, seurukan nyang saban, mandum jaringan seurukan nyang saban, mandum wilayah seurukan nyang saban, Meunyoe hana tasulkai nyang saban, ya hana sabe-sabe. Kon takalon efek positif di Aceh na ureuëng hana ureuëng. Jadi nyoe sangat pengaruh pada kerjasama geutanyoe mandum ureuëng luwa dan dalam. Meunan Teungku Musa Wali, nyan saboh ilée. Yang kedua, yang harus sabe-sabe lôn sampaikan, uroe nyoe tinggalkan pola seumiké ortodok dan sempit. Peue nyang sabe-sabe ortodok dan sempit, bék sabe taciptakan kebencian. Ureuëng luwa nanggroe, uroe nyoe, sesama ureuëng luwa nanggroe mantong han geutem meugot-got, geuciptakan, geubangun narasi kebencian, narasi permusuhan. Ha, jadi nyoe nyang bék, nyoe keuh nyang membuat uroe nyoe perjuangan nyoe han jalan, bék na manok agam laén, bék jibeudôh gob, droe pun hana tabeudôh. Nyoe nyang bék teujadi. Jadi ka 18 thon nyoe nyang teujadi. Jadi kon masalah geutanyoe Teungku Syeki hana positif lom lam nanggroe. Tapi nyang jeulaih ureuëng nyang peugah droe perjuangan Aceh Merdeka hana lom geuserukan nyang saban lagée program revolusi nyang geutanyoe tawarkan Teungku Musa Wali. Jadi meuyak preh-preh sabe-sabe, nyoe peue na positif. Baru sebut jih mandum bansa luwa nanggroe dukung. Tapi takalon ilée, peue na positif? Nyan han positif-positif nyoe ikalon-kalon. Jadi harus geugerak laju. Gerak laju lam revolusi nyoe, kirém ureuëng. Lagée nyoe tapeugah ciptakan lé Dewan Revolusi. Ureuëng Malaysia kirém ureuëng padub droe Dewan Revolusi. Ureuëng di Australia kirém padub na Dewan Revolusi. Ureuëng di Denmark, di Amerika kirém. Nyan kheun baru taeu peue efek positif hana positif. Jadi meunyoe dipreh bak tanyoe habéh rukung-rukung tho di malam, taserukan ureuëng hana troh, ya hana positif. Jadi nyoe keuh nyang tabuka wawasan Teungku Musa Wali, bék jak preh-preh keureuja tanyoe toh, peue nyoe ata keureuja ureuëng chik tanyoe. Nyoe keuh ata keureuja keupeuntengan bansa nyang ingin, bansa nyoe mantong na ingin keumeurdekaan. Berarti meunyoe na ingin, lewat revolusi nyoe keuh saboh cara tapeugah. Ha, saboh cara. Meunan cit luwa nanggroe, meusaboh droe, saboh cara. Jadi nyang takalon dinoe hon-hon nyan, hana geutem meusaboh droe geuh. Han geutem seurukan. Na neukalon video, nyoe deb treb ka tapeugah haba. Bahwa geuserukan, bahwa wahai bansa lôn nyang di Malaysia, nyoe kon lé lôn nyang peugah, ureuëng laén nyang peugah. Nyan dukung revolusi, beudôh teuh mandum. Kirém biaya-biaya mandum. Seumoga beutroh rakyat di Aceh. Meunan cit wilayah barat liwat timu. Kirém nyang wilayah barat liwat timu. Nyoe Teungku Syeki ka geudong sebagai penanggung jawaban. Ha, dan nyang laén support ayue. Na ikheun hana. Jadi bék jak kalon positif hana positif pada keureuja. Meunyoe ikalon-kalon sabe-sabe hana positif. Sabe-sabe hana menguntungkan dianggap. Tapi meunyoe ditem seurukan nyang saban, nyan baru menguntungkan. Nyan geukheun revolusi. Maka fase nyoe Teungku Musa Wali, nyang harôh neubi peumahaman di droe disit, nyoe uroe nyoe bék kalon-kalon. Kirém Dewan Revolusi bak buleuen 7, nyang kemungkinan tapeugöt Dewan Revolusi nyoe di Sigli, di Pidie. Baru untuk tanggai 15 Agustus, baru tagerakkan u Banda Aceh. Ha, atau untuk pat wilayah taduek untuk Dewan Revolusi. Nyoe gohlom tatentukan. Ha, pat nyang terbaik untuk tatentukan. Meunyoe Dewan Revolusi han ék tabentuk, nyoe kali nyoe hana peue tasak droe teuh. Tajak peubuet lom tanggai 15, teutap hana peungaruh, hana tujuan positif. Karena memang Dewan Revolusi han ék tabentuk, han ék meujak-jak. Ha, kiban tajak tapeusak droe teuh bak tanggai 15, 10 droe, 100 droe lom. Ipeugah teuh hana positif. Nyoe keuh taeu tolok ukur jih, meunyoe terbentuk Dewan Revolusi bak buleuen 7, untuk pat tapeugöt kongres Dewan Revolusi, baru sibuleuen teuk watée takeurahkan geutanyoe bak tanggai 15 Agustus untuk tanyatakan dua boh sikap. Nyang saboh sikap geutanyoe bersama-sama hana tateurimong talu prang nyang jitalu oleh Puteh Malik, dan geutanyoe hana lé tateurimong, peue kheun, kondisi nyang lagée nyoe di Aceh nyoe, bansa Aceh seungsara, teuntra hana soe tanggung jaweueb, dan geutanyoe pun hana tateurimong turonan-turonan lé MoU Helsinki apabila tabi bataih watée han ék diselesaikan sigohlom 2024. Nyang saboh. Nyang keudua, apabila nyoe hana saboh konsolidasi, hana saboh rekonsiliasi, hana saboh jawaban dari dua belah pihak, maka bansa Aceh uroe nyan laju akan menyatakan sikap bahwa bansa Aceh melanjutkan perjuangan, menyatakan self determination, menyatakan sikap mereka dengan cara-cara hana melakukan kekerasan. Dua boh sagai. Nyan peureulée Musa Wali neubi peumahaman. Keutika na ureuëng peugah, "Oh, takalon-kalon ilée peue dan Teungku Syeki peubuet seulama nyoe na positif." Han akan positif meunyoe hana ibi dukungan langsung. Nyan cara jaweueb jih. Jadi bèk di, oh, kamoe meudukong mandum, seperti kamoe meudukong, tapi meukalon-kalon lé na positif. Nyan cara seumiké ortodok. Nyan cara seumiké nyang gohlom intelektual. Nyan cara seumiké nyang gohlom luwah. Nyan cara seumiké nyang gohlom na keberanian untuk melanjutkan perjuangan cara-cara revolusi. Jadi meunan Teungku, nyoe ka habéh watèe, tinggai 5 menit treuk, teuntèe meunyoe droe na ureueng tamong lom sampai asoe. Khalid, Khalid nyang sabe-sabe peureulèe tamong, sabe-sabe han jeuet kan. Ha, ureueng laén mandum jeuet. Ha, ji lôn taloe ék berhasil tamong lé. Ha, ka, ha, takalon nyan, sa hana berhasil jih. Alèh hana geutu'oh cok lom, deh neupeurunoe cara cok. Ha, nyan hana geutu'oh sangat. Nyang keu, tapi aktif nyang geuikutin, tapi watèe keuneuk tamong kali han jeuet, ka deh tapiôh nyoe hana tapeugah haba. Ha, Teungku Khalid ka menambahkan. Jadi cara cok jih kiban, Teungku Muthawalli, watèe ka lôn tambah meunan. Ka iteubiet, meunyoe ka iteubiet tulisan biru di sinan gabung, ipeugah teugon ju bak gabung nyan. Ha, hana cit ban beugöt ma, nyoe na nyang laén lom. Muhammad Yatim Talib. Ha, ka na mantong nyang tamong, ha, han jeuet lom tacok mantong menambah. Ha, anda menjawab tamu, ha, ka tulak lom. Nyang keu meunan-meunan sabe kan. Tateurimong laén lé. Nyan na watèe 5 menit treuk. Ha, ureueng laén jeuet. Ha. Peue, saban cit peue. Lanjutkan, ha. Teungku Khalid Anwar Al-Munawar lanjutkan. Jadi nyang keu lagèe nyan, bèk preh-preh taeu peue Teungku Syeki peubuet na positif. Göt, Teungku Muhammad Yatim. Silakan peuleumah. Peuturi dan peugah haba. Assalamualaikum, Teungku Muhammad Yatim. Dipat posisi droeneuh? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lôn tuan na di nanggroe, pat tinggai paduka nyang mulia. Sweden. Pat nanggroe pat Sweden Teungku kiban? Ya, ya. Nah, jroh, kiban na ka neutamong lam ruang FB Syeki Gam, peue na keuneuk bi peundapat, pikeran, peue nyang lôn sampaikan dari bunoe ka sijeuem. Oh, lôn ka teulat lôn tamong nyoe, hana habéh lôn deungoe peue nyan. Hana tawai-awai, 230 boh video ka lôn peugöt nyoe lewat siaran langsung. 230 boh video. Nyoe lôn Teungku Syeki, nyang buka-buka aksi gerakan di dalam nanggroe. Kiban na pikeran ureueng-ureueng droe di Sweden, kiban na neurespon terhadap peue mantong nyang teujadi ka 18 thon MoU Syeki uroe nyoe nyang ka jeulaih-jeulaih hana lé lagèe harapan, lagèe lam cita-cita peujuangan. Jadi kiban meunurot droeneuh di Sweden uroe nyoe? Kamoe di Sweden, Helsinki nyan, lalé ka tamat, itu ki ka meukubu, ka meuseumiyueb nyan. Teuma lheueh nyan kiban, lheueh taseumiyueb kiban, keuadaan di Aceh nyoe kiban, lagèe nyan ju. Kamoe meneruskan perjuangan. Kiban untuk menuntut merdeka. Meneruskan perjuangan kiban pola jih? Untuk menuntut merdeka nyoe, meneruskan perjuangan apa nyang jimeujak-meujak aneuk bacut. Jadi, di Aceh bah meunan laju, di luwa jak aju lagèe jak, jak bacut, jak aju bacut. Di dalam nanggroe bah meunan laju, kiban lé meunurot droeneuh? Neubi pandangan bupah Teungku siat, dari Sweden, neupeuturi nan droeneuh. Hai dalam nanggroe, keu ureueng dalam nanggroe nyang pike nyan. Pakriban nyang roh untuk keuperjuangan. Nyoe lagèe nyoe, nyoe dia dua padub, buleuen 1 2020, pemilihan presiden. Kamoe sendiri na pendapat untuk boikot nyang masalah pemilu ni. Inan Aceh tu na bakat boikot pemilu. Kamoe di Aceh pemilu bukon boikot lé. Cit hana lé meuanggap partai nyan. Partai nyan, partai nyan hana meuanggap lé. Ya, bah. Nyan meunyoe keumauan kamoe, nyang buet kamoe keuneuk peubuet, meunyoe na cara. Nyan lagèe nyan. Cuma meunyoe tanyoe beudôh sama-sama, bak ureueng dari luwa, baik pun di dalam, tanyoe bekerja sama, insya Allah, buet nyan jeuet tapeubuet. Ata meunyoe barang geuhon nyoe, han jeuet tabuet, han jeuet tabuet dua lhèe droe ureueng. Barang geuhon nyoe harus tabeuôt sama-sama, beramé-ramé, baru jeuet tabeuôt. Insya Allah meuhasé. Ha. Cuma meunyoe barang miseujih sampai trok siton, siton barang tabeuôt peuet droe ureueng, kon hana keumah. Ha, bah. Meunan istilah jih. Ha, bah. Jadi nyoe keuh nyoe. Jadi meunyoe memang ureueng droen meusetuju, ha, deungon cara nyang kamoe peujak lawét nyoe, ha, DCRRA nyoe, Duta Sentral Revolusi Rakyat Aceh. Jadi nyoe nyang kamoe grak seulama nyoe. Jadi apabila droen setuju di dalam gerakan nyang kamoe peugrak lawét nyoe, ha, arti jih, syukur alhamdulillah, neubri dukungan. Ha, ban. Tapi kalau memang mungkin na cara-cara laén, ha, nyoe keuh nyoe cara tanyoe berdiskusi, neupeugah dan neusampaikan pakriban cara jih. Ha, nyang tujuan saboh hana tawar-menawar, merdeka. Nyan mantong. Ya. Terima kasih. Nyoe bak lôn, nyoe pendapat bak lôn, watèe pemilihan presiden kali nyoe, peugöt saboh referendum, kompak banmandum peugöt referendum lagèe peureukeuen Timur-Timur, nyan pemilu boikot oleh peugöt referendum untuk tuntut merdeka. Bèk jak lôb lam pilkada lé. Nyan. Nyan keu bak kamoe luwa nanggroe. Meusokong ureueng dalam meunyoe untuk tuntut merdeka. Tetapi meunyoe tuntut pike untuk keu pruet droe, jak cok pilkada, kamoe hana meusokong. Ka hana tatanggung jaweueb. Soe nyang pike untuk pruet droe, nyang keuh ureueng-ureueng nyang ka lam partai, ureueng-ureueng nyang ka lam gubernur, ureueng-ureueng nyang Muzakir Manaf, Malik Mahmud. Iji jeulaih ureueng nyan. Nyang laén nyang teungoh tabeugerak, kon untuk kepentingan pruet droe, nyoe kepentingan revolusi adalah kepentingan untuk talanjutkan perjuangan. Kiban lom keuneuk bongkar nyoe kon kepentingan untuk perjuangan. Nyoe susah memang. Inoe meunyoe tapreh-preh beumaséh lé baru tadukong. Jih hana tatu'oh beugerak Teungku Meutuah. Iji dari sejak dini laju tapeukong barisan laju, tapeukuat lewat revolusi. Meunyoe tapeugah nyoe untuk pruet droe, untuk pruet gob, hana tatu'oh jaweueb nyan. Inoe nyang ka teujadi si Malik nyang peugot pruet droe ngon si Muzakir Manaf. Laén hana. Ha, ka gadoh. Nyan pola-pola seumiké ureueng luwa nanggroe. Pruet droe, pruet droe. Curiga ulèe lam ulèe, curiga sabe-sabe. Hai dah seumiké. Ha, jadi lagèe mantong Teungku Meutuah memang susah that-that. Nyan dum tinggai kai luwa nanggroe, cara peugah haba, cara peusampoe, yue boikot pemilu bak tanyoe sidroe. Yue boikot pemilu, yue peugöt referendum bak tanyoe sidroe. Kiban cara seumiké ureueng luwa nanggroe. That utak-utak, that udeueng mandum lam utak. Tinggai Eropa percuma tu. Jadi kadang-kadang ilham. Jadi bacut-bacut meupeulén tu peupuet droe. Nyang meunan-meunan bahasa seumiké, bahasa lam rangkang. Kadang-kadang nyoe ban ka tamaté-maté tapeugah haba, nyoe ban geutanyoe ka tasimbol jelas program revolusi, ureueng nyan mantong peugah meunyoe kamoe neupeubuet boikot baru kamoe dukung. Meunyoe peupuet droe hana dukung. Kiban tapeugah pruet droe, kalau tabahas dalam penjelasan si Malik Muzakir Manaf nyan pengkhianat. Nyang laén kon. Pakon nyang laén pruet droe, pruet droe. Ha, nyan keuh meunan-meunan bahasa. Jadi tanyoe nyoe insting jih ka manyang. Jadi meunyoe, Ji meunoe, Presiden kan, seubeuna jih. Ji paneuk singkat padat mantong cara seumiké seubeuna jih. Deungon secara terbuka, blak-blakan jinoe kan. Pakon daripada pihak partai nyoe siap untuk bagi-bagi péng dalam rangka untuk piléh lôn, piléh lôn. Arti jih rot nan keu dasar tanyoe menilai nyang bahwasanya nyan keuh nyan manusia nyang laknat, nyang akan korup dan nyang akan cok péng rakyat singoh seuteulah piléh droe. Nyan mantong bukti jih. Ha. Jadi bukti ka leumah nyata bagi nyoe, nyoe nyang lôn peugah nyoe pelajaran bagi ureuëng-ureuëng nyang memang hana sikula takheun nyoe. Nyan muphom keudroe jih. Nyoe keuh nyoe membuktikan nyang bahwasanya ureuëng nyan seuteulah terpilih jih, seuteulah dimenangkan di dalam pemilu enteuk atau pilkada enteuk, nyan keuh nyan nyang akan dimainkan lé jih. Jadi, péng nyang na di nanggroe, ha, péng bansa Aceh mandum, péng rakyat Aceh mandum, dicok, diseukut keu jih mandum. Nyan pat. Untuk kepentingan pribadi jih. Ha. Ka göt, maka jih jinoe ka göt, berani bermodal. Ka göt, ka göt. Ka untuk yue geudeh. Asai itamong bak luwa nanggroe sidroe, sidroe itamong sidroe. Ulée teuh. Nyang keuban cara seumiké. Jadi, ka jeuet, hana jalan diskusi nyang tamaksud. Asai ka itamong awaknyan langsung ortodok ulée. Karena memang dijak dari nanggroe, pat tinggai nanggroe peu keu pat, langsung geudeh u Sweden jipeupo. Jadi hana jak berkembang pikiran bacut. Jadi ka göt meunan mantong, semoga watée neudiskusi berkembang kepada pemikiran revolusi. Geutanyoe nyang peureulée tapeusiapkan Dewan Revolusi nyoe neusurukan jeuet-jeuet wilayah, jeuet-jeuet nanggroe, semoga beuna dukungan soe-soe nyang tem dukung. Dan kemudian geutanyoe bék di tabi-bi suara partai politik. Semoga awaknyan beutalu bék na lé partai beupungo awaknyan lam nanggroe. Cok péng piléh bék. Jadi beutapahami geutanyoe nyan meuikat ngon huköm Indonesia geutanyoe. Jadi bék pike ortodok. Jadi nyan sabe-sabe lôn ulang-ulang ata nyan mantong nyang peureulée tabahas. Jadi meunyoe itamong lé ureuëng-ureuëng luwa nanggroe nyang ortodok-ortodok nyoe, hanco teuh lé ulée teuh. Teungoh mangat taseumiké hanco lé ulée. Bacut-bacut nyan bék pike keu pruet droe kamoe hana meudukong. Ma pat nyang didukong uroe nyoe untuk nyang tapeugah uroe nyoe nyang kon keu pruet droe, pat nyang ka lheueh dukong. Jadi nyoe keuh jeuet keu persoalan sabe-sabe, pakon lôn emosi sabe-sabe watée lôn deungoe awak luwa nanggroe, karena lôn pernah tinggai di luwa nanggroe. Lôn teupeue peue nyang dipeubuet ureuëng-ureuëng luwa nanggroe nyoe cit otak-otak ortodok mandum nyan. Maka oleh sebab nyan uroe nyoe han jeuet lé tajak seurahkan bak ureuëng-ureuëng di luwa nyan, baik nyan hon nyoe, hon jih mandum, meunyoe hana diserukan nyang saban-saban terhadap peue nyang harôh talakukan, peue revolusi, peue muprang, peue nyan mandum kon nyan. Maka nyoe peureulée lôn peutrang bak bansa Aceh. Karena pakon? Keterbatasan ulée-ulée ortodok mandum, ulée hana wawasan, ulée hana pergaulan, ulée hana universal, karena hana hubungan-hubungan deungon tokoh-tokoh dunia. Nyang lam kamba mandum, leuwoe keureuja lam kamba. Nyang sabe-sabe nyang beukhem-beukhem aneuk. Ha, nyan jak keureuja 24 jeuem. Nyang lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Hana pola cara seumiké tokoh dunia. Hana meugok-gok dunia, hana meugok-gok dunia, hana pidato nyang jeulaih-jeulaih untuk sampoe terhadap persoalan Aceh. Maka oleh sebab nyan, uroe nyoe ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe nyoe meunyoe hana lom tampil untuk menyatakan sikap, maka nyan keuh lawan nyang paleng rayeuk daripada lawan pada pengkhianat uroe nyoe. Beuneupham lé ureuëng droeneuh. Jroh lôn akhiri, sigohlom lôn akhiri sabe-sabe mari geutanyoe sigoe sapo tabaca Al-Fatihah. Takirém keu Al-Syahid, para syuhada-syuhada nyang ka geutinggai geutanyoe, nyang ka geumaté-maté kon untuk pruet droe, tapi ka geukeureubeunkan nyawöng dan hareuta geuh, geutinggaikan aneuk untuk geupeutheun marwah dan martabat bansa Aceh. Maka uroe nyoe geutanyoe nyang geutinggai nyoe pun geutanyoe sabe siap karena bak tajaga harkat martabat bansa Aceh. Karena Aceh nyoe na lam seujarah saboh bansa nyang meudaulat merdeka ateueh tanoh ie droe. Tapi uroe nyoe karena ka gadôh keumeurdekaan dan kedaulatan uroe nyoe di jaroe karena tatajok keu Indonesia. Jadi kon peugöt permusuhan. Kiban cara tareubot keumbali deungon keumeurdekaan nyoe, deungon teuntée deungon cara-cara nyang disiapkan oleh undang-undang. Nyoe nyang tapeulaku. Bék bacut-bacut keu pruet droe, keu pruet droe. Ha, ék tadeungoe sagai. Kru seumangat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Jroh lagée nyan, walaupun lagée nyan, sabe-sabe ketika lôn na salah, emosi sigoe-goe, karena lôn manusia biasa, pakon jeuet keu emosi, karena weueh that keu bansa teuh uroe nyoe, dipreh-preh dalam nanggroe. Ureuëng-ureuëng di luwa nyoe beuna karakter jeuet sebagai sosok tokoh donya, geutem meusapat, geutem meurapat, geutem meusaboh droe, geutem peukong peujuangan, nyoe keuh harapan bansa. Jadi lôn emosi nyoe lôn karena lôn weueh that keu keuadaan di Aceh uroe nyoe. Lapangan keureuja hana, teuntra hana soe tanggung jaweueb lé, teuntra ka lagée mi keueung, teuntra ka lagée manok dipoh bak lusong. Maka dalam ujong nyoe lôn meuhôi ureuëng droeneuh bansa lôn neubeudôh lam revolusi. Hana cara laén, bék neulakukan cara-cara kekerasan, bék neulakukan, bék neugunakan persenjataan nyang hana sép syarat, nyan sangat rayeuk mudarat daripada manfaat. Sayang that aneuëk meutamah yatim, ka lheueh 30 ribée droe syahid bansa teuh, di nyan dikhianati oleh Peuti Malik Muzakir Manaf. Nyan kheueh ureuëng-ureuëng nyang harôh tapeugöt peurmusohan. Dan ureuëng-ureuëng nyan harôh tapeugöt beunci. Kon seukeudar beunci ngon musoh keu ureuëng nyan, tapeugöt peungadilan. Seumoga bék na lé meusambong-sambong generasi peungkhianat ikot. Nyoe kheueh nyang harôh tapeugöt. Laén hana keubeuncian. Baik ureuëng nyang ka lam partai pun hana peureulée tapeubeunci. Ureuëng nyang KPA hana peureulée tapeubeunci. Karena awaknyan peungikot, karena awaknyan teupaksa diikot. Tapi uroe nyoe nyang harôh talakée dua droe sagai. Malik Mahmud dan rakan-rakan nyang mantong na, baik Doktor Jenny, Nur Juli, Bakhtiar Abdullah. Muzakir Manaf na sidroe dua droe, si Abu Rada, si Dewi Jeunieb, na padub droe. Nyan kheueh ureuëng nyang talakée tanggung jaweueb. Nyan kon seukeudar beunci dan musoh. Maka harôh talakée peungadilan bak awaknyan, seuhingga bék lé na ureuëng-ureuëng laén nyang meuikot daripada peungkhianatan. Nyoe nyang peureulée tapahami. Bék na curiga keu ureuëng-ureuëng laén, hana peureulée. Peureulée keukuatan rakyat, karena revolusi nyoe kheueh saboh ruweueng jeuet tacok meurdeka, syedara-syedara. Lôn akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.